Bengket kita ku kebaktin pekan doa wari si peduaken. Rende kita ngendeken enden pujin man Tuhan. Rende kita telu kali, "Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan, kukasihi Kau dengan kasih Tuhan, kulihat wajah-Mu kemuliaan Raja, kukasihi Kau dengan kasih Tuhan." Siendeken sirasken si babai song leaderta ras organista. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihati wajah-Mu, kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihati wajah-Mu, kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihati wajah-Mu, kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si i bas Surga, reh kami enda kerina anak-anakNdu ku hadap-hadapanNdu. Meriah tendi ras ukur kami kerina, banci kami mpersiapken diri kami i bas wari pekan doa wari si peduaken enda. Pekan doa si peduaken enda enggo sikap si nibabai kemahenNdu Pendeta Marta Ginting MTH, ras bage pe serayan Tuhan, pertua si ikut ertugas ras piga-piga kalak perpulungenNdu si nibuat bagin i bas kebaktin pekan doa si peduaken enda. Enda kami kerina, o Bapa, enggo sikap guna ngelai ras kerina perpulungenNdu Tuhan, guna ngelakoken banci ikut pekan doa wari si peduaken enda, alu kula, perukuren, pusuh ras tendi, alu sehat ras meriah ilakokenna kebaktin enda. Rikut ras erkiteken pandemi, maka kami pe ras perpulungenNdu radu la banci jumpa sada ras si debanna. Maka ilakoken kami kerina kebaktin pekan doa enda secara teknologi informasi, ras banci kari ialoken perpulungen Tuhan i bas jabu-jabuna masing-masing, ja pe ia ringan. Yakin kami erkiteken sura-sura ras perkuah-perkuahndu min man kami, banci kami ngelakoken kerina pekan doa enda alu mehuli i bas sura-surandu saja. Rehlah min Kam, i Dibata kam, kerina kami si ikut pekan doa wari si peduaken enda. Arah KesahNdu si Badia ku bas kula, ukur, peraten ras tendi kami. Ngeranalah Kam, o Dibata, man arah kemahndu. Enggo sikap kami megikenca. Em pertoton kami sehken kami man bandu, Tuhan Yesus Kristus si penebus dosa kami. Amin. Kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si engkelengi Tuhan, wari berngi si peduaken kita pulung ka i bas jabu enda, lako nerusken pekan kebaktin keluarga. I bas kesempaten enda ibabai kita ras isi jabunta lako tetap ersembah alu tutus. Benaken i bas jabunta nari, kita ersembah neken kehamatenta man Tuhan, si tetep wari mengkena-kena ras mereken kegeluhen man banta. Mari dage sidahi Tuhan, sisembah Ia alu pusuh meciho ras dem pengataken bujur. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 348, ayat si pemena ras si peduaken. Enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, Tuhanta Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sibegiken invokasiota. Tupung aku tayang, i das ingan medemku, kuinget Kam. Gedang-gedang berngi, rukur aku kerna Kam. Masmur 63 ayat 7. Mari sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 388, ayat si pemena ras ayat si peteluken. jabu-jabu perpulungen. I bas ndalani wari-wari kegeluhen, erbage dalanna si erbansa ateta ceda, bage pe si erbahan ateta meriah. Tupung situasi susah, nterem si nilah bas kiniteken. Iarapkenna gegeh ras penampat kalak si deban. Kuasa Dibata e tempa la ernanam man bana. Payo Tuhan, apai ka wabah virus corona enda la erngadi-ngadi. Tersungkun rusur bas pusuhku, uga nge pagi kedungenna. Tuhu kin lit Tuhan si nampati? Nterem kalak si njadiken teknologi jadi dibatana, sebab teknologi akapna si banci njabap persoalenna. Teknologi banci nehi sura-surana, e maka enggo akapna perlun HP asangken Kata Dibata. Erkiteken melala kesibuken arah HP, enggo lupa ersembah i bas jabu. Tuhu latih kal akap kami ndalani wari-wari, Tuhan. Kujah kujenda kami ndarami serpang pulah, seh maka lupa kami ersembah, nehken kehamaten kami man bandu. Lupa kami adi ndauh ras Kam, reh latihna akap kami ndalani kegeluhen. Siakuken kelepakenta i bas kita la setia, dingen kurang tutus ersembah man Dibata. Arah ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas pustaka, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia, belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna iberekenNa lias ateNa." Turang ras senina, meriah ukurta ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 311, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. 300. Pujilah tendingku, puji Tuhan, segedang-gedang geluhku. Ateku Turang ras senina, seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas kitab Heber 10 ayat 19 seh 25. Heber 10 ayat 19 seh ayat 25, bagenda katana. Si deherilah Dibata. Dage, erkiteken kematen Yesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Yesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit i bas, sentabi, lit imam si mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, si deherilah Ia. Tetaplah si gelem pengarapenta si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta, guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Si barenda me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tedeh ate kami megiken KataNdu, tedeh ate kami ipegegehiNdu alu KataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. Pakeken serayanNdu si nehken KataNdu, gelah KataNdu e tangkas man kami, meriah iakap kami ngalokenca ras ngelakokenca. AlokenNdu pertoton kami, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari pekan keluarganta enda, e me si wari si peduaken, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kitab Daniel 6 ayat 1 seh ayat 10. Mari sioge ras-ras. Daniel 6 ayat 1 seh ayat 10, bagenda katana. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si itugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage, wakil-wakil raja si deban, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e. Tapi la datca, sebab Daniel tertege i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel seakatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami ikut ngaturken kerajanndu enda. Wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. e me kidekah 30 wari, la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata ntah pe man manusia seakatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku lubang ingan singa. Dage, ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia, si lanai banci iobah-obah. E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendela ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Si barenda. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas wari peduaken enda, e me ersembah i bas jabu, ersembah i bas jabu. Engkai maka kita perlu ersembah man Dibata? Erkiteken manusia si tuhuna nggejapken, nggejapken maka lit gegeh di luar dirina, lit gegeh di luar dirina. Jadi, labo ia ngasup erbahan kerina si iperlukenna i bas doni enda. Jadi, adina lit bencana alam, igejapkenna ada kekuatan di luar dirinya, si erbanca la terkontrolna alam enda, si erbanca la terselamatkenna dirina. Jadi, misalna, bage erupsi Deleng Sinabung, igejapken, tidak ada kuasa di dalam diri manusia ngatasisa ntah pe pengadisa kai si terjadi. Berarti lit kuasa di luar dirina. Kuasa ise e? E me kuasa Dibata. Jadi, erkiteken tehna keterbatasenna, e maka irendahkenna dirina, peterukna bana, ersembah ia man Dibata. Jadi, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan, engkai kita ersembah man Dibata? Erkiteken Ia erkuasa. Engkai maka kita ersembah man Dibata? Erkiteken Ia me si nepa kita. Engkai maka kita ersembah man Dibata? Erkiteken Ia me si nelamatken kita. Jadi, ertina ersembah berarti ngasup kita ngakui kuasa Dibata lebih asa kuasa si lit i bas doni enda, lebih asa kuasa si lit i bas kita. Erkiteken sieteh kita terbatas, e maka tetap sisembah Dibata si mada kegeluhen e. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga kita ersembah? Enda me si jadi renungenta i bas Pekan Keluarga wari si peduaken enda. Si pertama, lit i je penyerahen total man Dibata. Penyembahen, ntah pe ersembah, e merupaken ekspresi ketundukan ntah pe kepatuhenta man Dibata. Jadi, ersembah e me ekspresi ntah pe ungkapen kepatuhenta man Dibata, arah penghormatenta, pengharganta, pengabdenta si luar biasa man Dibata. Jadi, penyembahen e tentu labo hanya terjadi i bas gereja. Penyembahen e labo hanya terjadi i bas ingan-ingan tertentu. Penyembahen e labo hanya terjadi i bas waktu-waktu tertentu, tapi situhuna penyembahen e terjadi tep-tep wari, tep-tep saat i bas kegeluhenta. Tapi guna latihen lebih menyembah Tuhan, lebih fokus, lebih serius, lebih tutus, e maka kita bengket ku bas gereja, ntah pe muat ingan-ingan tertentu, muat waktu-waktu tertentu guna latihen ersembah man Dibata, latihen tunduk, latihen patuh, latihen ngergai Dibata i bas geluhta. Ras senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, ersembah man Dibata, adina menurut Johanes 4 ayat 23, arus arah kesah menyembah di dalam roh. Menyembah di dalam roh dan kebenaran. Jadi, ersembah man Dibata arus arah Kesah Si Badia. Engkai? Erkiteken Kesah Si Badia me si pengasup kita banci ersembah man Dibata alu payo, erkiteken Ia ngenca si metehsa Dibata e. Ia ngenca yang lebih mengenal Allah. Enda banci sinen i bas 1 Korintus 2 ayat 11. Roh Kudus mengenal Allah. Jadi, em sebabna kita menyembah melalui Roh, di dalam Roh. Kai ertina? Pada saat kita ersembah man Dibata, subuk i bas gereja, subuk i rumah, subuk i bas waktu-waktu tertentu, arus kita ikuasai Kesah Tuhan. Sebab, adi la ikuasai Kesah Tuhan, ise pe labo ngasup nembah Tuhan alu payo. Ise pe labo ngasup nembah Tuhan alu payo. Jadi, adi ikuasai Kesah Si Badia, e maka lit i je penyembahan yang sejati, penyembahan si payo. Kai kin penyembahan si payo? E me, pada saat kita ngendesken dirita secara total man Dibata. Ngendesken dirinta, la hanya fisik, tapi rikut pe ras kerina keberadaanta. Jadi, endeskenlah dirindu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh. Sebab e me si ngena atena. Jadi, ersembah man Dibata harus dalam roh, berarti lit je penyerahan secara total man Dibata. Penyerahan secara total banci teridah arah la kita seri ras doni enda. Jangan serupa dengan dunia ini. Jadi, bas Roma jelas enda ikatakenna, endesken dirindu man Dibata, ola kam seri ras doni enda. Ras e me si terjadi i bas Daniel, e me si ilakokenna. Daniel la seri ras doni enda. Daniel mempertahanken kebenaran. Daniel mempertahanken undang-undang. Daniel mempertahanken kata Dibata. E maka teridah kela serinna ras doni ndai, maka ndauh ulin pendahinna asa pendahin gubernur-gubernur, pengawas-pengawas si deban. Ndauh ulin erkiteken ia nggeluh ngendesken diri man Tuhan. Ia nggeluh njaga kebadianna, ia nggeluh la setengah-setengah, tapi seutuhna endeskenna dirina man Tuhan. Banci sibaca pe i bas Daniel 1 ayat 8. Enggo itetapken Daniel i bas ukurna, maka ia la nggit ngelanggar aturen agamana, aminna gia pe enggo isikapken pangan raja ras inemen raja man pangan ras inemenna. Enggo itekatkenna i bas ukurna, la ia nggit man pangan si isikapken guna raja, si isikapken inemen guna raja, tapi ia tetap akan memakan makanan yang sesuai dengan imannya, yang sesuai dengan firman Tuhan di masa-masa mudanya. Daniel ngasup ngamper dirina, ngasup ngamper bana, ngasup ngkuasai diri, alu la man pangan si ntabeh si ibereken raja. Engkai maka bage? Sebab enggo iendeskenna dirina man Dibata. Ngasup ia la seri ras doni enda. Jadi siidah maka kalak si ngasup njaga diri, ngendesken diri man Dibata secara total, ia banci la seri ras doni enda, e maka kualitas kerjana teridah bagi Daniel ndai. Hulin, jilen, si ibanna asangken ibahan kerina gubernur-gubernur bage pe pengawas-pengawas kerajaan e. Jadi, uga kin kualitas kerjana? Isingetken maka Daniel e terteki i bas pendahinna, janah sitik pe la lit ibahanna salah ras si la bujur. Daniel terteki i bas pendahinna, penyembahen ka be me kin. Kita terteki i bas pendahinta. E penyembahen, tapi adi labo terteki i bas keuangen, labo terteki i bas tanggung jawab, labo terteki i bas ukuren-ukuren si pake kita guna erbinaga, labo terteki i bas waktu, ras pe labo terteki i bas kebenaren, e tentu kita seri ras doni. Tapi Daniel ndai terteki i bas kai pe. Jadi genduari muat kalak terteki i bas negaranta enda mesera. Seh kal serana. Rajin kang ia ku gereja? Rajin. Mungkin serayan kang ia? Serayan. tapi apakah ia terteki i bas kerina pendahinna? Langa tentu, langa tentu. Tapi Daniel ndai icidahkenna terteki i bas kai pe. Bage pe tole isingetkenna maka ia bujur i bas pendahinna, la ibahanna si salah, sada pe la lit ibahanna si salah, la seri ras doni enda. Iendeskenna dirina man Dibata. Jadi, i bas ogenta pe isingetken ndai, adi kita ngadap Dibata, harus bersih. Bersih ukurta, bersih lagu langkahta, bersih dari rasa bersalah. E maka kita banci menyembah kepada Allah. Jadi, la kabo kepe ngena ate Tuhan, adi reh kita ku gereja, tungkuk naring kita, ntah pe erjimpuh naring kita, ntah pe lompat-lompat kita muji Tuhan, tapi dem alu kemelketen, dem alu taki pacik, dem alu perbual pendusta, ntah pe perbahanen-perbahanen si deban. Ersembah man Dibata harus ngendesken diri secara total man Dibata, bersih i bas ukur si melket nari, bersih i bas perbahanen si melket nari, terteki i bas kai pe bujur perbahanen. Janah enda ndai enggo icidahken Daniel i bas kegeluhenna. Ras senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tole pe isingetken, uga kin ersembah man Dibata. Ersembah man Dibata membutuhkan hati dan pikiran si berpusat man Dibata. Jadi, ersembah man Dibata i je la cukup fisik ngenca, tapi hati dan pikiran. Sebab Allah bukan melihat rupa, tapi melihat hati. Jadi, nina Bonarti Stephen, hati kita adalah satu ruang. Hati kita adalah ruang, satu tempat. Siapa yang ada di sana mempengaruhi segalanya. Pusuhta enda sada ingan. Ise si mempengaruhisa i je? Ise si mempengaruhisa? Adina si ndai i bas invokasiota, nina pemasmur, "Tupung tayang, kuinget Kam, gedang-gedang berngi kuukuri Kam," nina. Tupung medem-medem pe ingetna Tuhan, gedang-gedang berngi pe ukurina Tuhan. Berarti yang mengisi ruang hati pemasmur adalah Tuhan. Yang mengisi ruang hati pemasmur adalah Tuhan. Tupung berngi pe ingetna Tuhan, tupung medem pe ukurina kerna Tuhan, katawari pe ukurina Tuhan. E adalah penyembahan menyangkut siapa yang berkuasa i bas pusuhta. Ras adi sibanding-bandingken ras kita, mungkin terbalik dengan pemasmur, tupung bas gereja pe kuinget HP-ku, tupung bas gereja pe kuinget bisnisku, tupung bas gereja pe kuinget ertaku, tupung bas gereja pe kuinget denga persoalen-persoalen si lit i rumah. E maka kurang pedas kuakap mulih, kurang pedas kuakap dung. La aku tenang i bas sanga ertoto, la aku tenang sanga beribadah, la aku tenang sanga lit puji-pujin ras si deban-si debanna. La ateku tutus erkiteken lit kuinget si deban, lit kuinget si deban. Menyembah berarti mereken pusuh, mereken pikiren hanya man Dibata saja. Jadi, kai pe si lakoken kita, misalna i bas gereja, i bas ibadahta, kai pe si lakoken kita, hanya untuk kemuliaan Tuhan, hanya untuk kemuliaan Tuhan. Adi i bas bahasa Ibrani, lit ikatakenna salah sada istilah zamar, ertina menaikkan alat musik guna Tuhan. Menaikkan atau memainkan alat musik guna Tuhan. Jadi, ertina menyembah berarti kai pe si pakaiken, e adalah untuk kemuliaan Tuhan, untuk gelah terpuji gelar Tuhan. Jadi, kerinana si pusatken alu pusuh hanya untuk Tuhan. Jadi, ula kari terbalik ras pemasmur, pemasmur i rumah pe ia ingetna Tuhan. Kita gereja pe kita singet rumah. E da kam labo bage penyembahen. Adina menyembah Tuhan, kerinana si pake hanya untuk Tuhan. Kita bernyanyi bukan untuk orang lain, tapi kita bernyanyi untuk Tuhan. Kita muat bagin i bas kerina ibadah-ibadahta untuk Tuhan, bukan untuk yang lain. Adi erban seragam pe kita untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk hal-hal yang lain. E ertina menyembah. Jadi, ula kari ka jenda kita ukurta darat. Engkai maka bage? Sebab nina Tuhan i bas Pustaka Si Badia, "I ja ertandu, i je ukurndu. I ja ertandu, i je ukurndu." E maka, adi dekahen nge si inget rumahta, bisnista, keluargata, ntah pe jumata, asetta, ras si debanna, berarti situhuna, ya, ngatakenca maka situhuna hartata bas doni enda ngenca la lit i surga. E maka nina Tuhan Yesus, "Susunlah ertandu i surga, gelah tetap ukurndu ku surga, gelah tetap kam berpikir, gelah tetap kam merenungkan perkara-perkara surga." Karena penyembahan itu adalah berpikir tentang perkara-perkara surga, ngukurken perkara-perkara tentang Dibata. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita i ja buen si susun ertata, i bank ntah i surga? I ja buen si susun kebayakenta, i bank ntah i surga? Jadi melala kalak gawah-gawah asakai pe keri. Tapi adina pindo penampatna guna nampati kalak si deban, minter la lit senna. Nukur uis, nukur paken-paken, kemewahan-kemewahan, asakai pe lit senna. Tapi tupung ipindo persembahenna, lit ka ia jungut-jungut, ngataken, "La lit sen lah, enda masa Covid lah," ras si deban-si debanna. Bage pe, adina tupung, ya, erkerja luar biasa, ia keri guna erkerja, tapi untuk rumah ibadah, untuk acara-acara kerohanian, rugi kal iakapna. Jadi engkai maka bage? Sebab isusunna atena kerina ertana i doni, labo i surga. Jadi adina buen nge si susun ertata i doni, labo i surga, e maka ola ateta mambang, ersembah pe tutus la tutus nge ateta. Rende pe labo ateta tutus, beribadah pe labo ateta tutus. Lit ka deba masa Covid bagenda, payokenca akapna, ku gereja pe lang, i rumah pe la ia beribadah dengan alasan Covid. La kin ia rindu man Tuhan, la kin ia rindu man Tuhan, e maka melala alasenna. Ku gereja pe lang, ibadah i rumah pe lang, persembahenna pe la lit erkiteken alasenna masa Covid. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ersembah man Tuhan berarti menyangkut hati dan menyangkut pikiren. Labo banci ersembah adi la je ukur, labo banci ersembah adina labo sikendaliken pusuhta hanya untuk Tuhan. Ula kari siakap kita ersembah, mujiken bana nge kita. Ula kari siakap kita ersembah, sitatap dirita, mejile kap aku e, mejile kap bajuku e. Lang. Tapi kita ersembah dengan suara, dengan pujian, dengan gerak-gerik tubuh kita ras kerina dahin si dahiken kita hanya untuk kemuliaan Tuhan, hanya untuk kemuliaan Tuhan. Jadi, alu bage ngatakenca makana marilah dahi rumah Tuhan. Ula sirangi perpulungen, ula sirangi perpulungen. Aminna gia masa pandemi, labo e erbanca kita ndauh ras Tuhan, ndauh ras ibadahta nari. La lit pengaruhna e, tapi tetap lit kerinduanta beribadah, menyembah Tuhan. Gelah tep-tep wari kita ngasup menyembah Tuhan arah pendahinta. Tole isingetken, kalak si tutus ersembah man Dibata, la ngasup musuhna naluken ia. Kalak si tutus ersembah man Dibata, la ngasup musuhna naluken ia. Teman-teman Daniel, si sada dahin ras ia, cemburu, cian, ngidah prestasi Daniel, ngidah kenaikan jabatan Daniel, ngidah hal-hal si icapai Daniel, cemburu, cian atena. E maka erbagi-bagi carana guna menghancurkan, menurunkan, memecat Daniel ras la lit idatna cara selain sada ngenca, e me erbahan peraturan pemerintah si mengganggu ibadahna, erbahan peraturan pemerintah si mengganggu, si erbanca ia la setia ku bas ibadahna, e ngenca datna ras e enggo setujui raja. Tapi kai si terjadi? Apakah musuh-musuhnya mampu mengalahkan Daniel, menghancurkan Daniel, memecat Daniel? Lang, lang. Arusna Daniel itamaken ku lubang singa, ras i bas lubang singa ia mate ipan singa. Tapi ternyata tangan Tuhan lebih kuat daripada singa si kelaparen, singa si megegeh, erkiteken i bas lubang singa pe Daniel isampati. Raja pe simpati man bana, ngatakenca, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, maka la ngasup kepe musuh-musuhna naluken Daniel, ras la ngasup musuh-musuhna pengadi Daniel untuk tidak beribadah, tidak menyembah Tuhan. Aminna gia enggo lit aturen, selama 30 wari la banci ersembah man Dibata si apai pe selain man raja. Tapi Daniel tetap setia. Setia ia, bukana jendelana, telu kali sada wari ia ersembah man Dibata. Aminna gia lit ancamen man bana bahwa ia akan imasukken ku lubang singa. Tapi la e erbanca ia tarik diri dari penyembahannya, tarik diri dari Allahnya, tapi tetap ia setia man Dibata. Jadi, banci jadi i bas masa-masa si genduari enda, lit tantangenta ersembah man Dibata, alu litna antikristus si berusaha menghalangi kita beribadah. Ntah itutungna gerejanta, ntah igusurna kita bas gerejanta nari, ntah igangguna kita sanga beribadah. Tapi la e erbanca kita mundur i bas kinitekenta nari. Engkai maka ngasup kita la mundur? Erkiteken kuatnya kita ersembah man Dibata. Tutusna ateta ersembah man Dibata. Seh maka perusakan bangunan rumah ibadah, penggangguan sanga ibadah, bagenda pe masa pandemi bagenda, la ngasup mengganggu ibadahta, penyembahenta man Dibata. Ras i bas masa-masa si genduari, melala ka isu-isu kerna, ya, enda lit ka enda chip. Tik nari harus ka nge enda sipake. E maka menderita nge kita ras si deban-si debanna. Melala ka tafsiren-tafsiren. Maka COVID-19 enda menunjukkan angka 66. Corona e enam huruf. E maka uga kal pe enda tindaken antikristus. E maka lit kekacauan, lit kebingungan i bas piga-piga pihak. Tapi man kalak si tutus ersembah man Dibata, e la ngasup mengganggu, mengacauken, membingungkan ia. Engkai? Erkiteken Dibata tetap mereken pencerahan, tetap mereken pemahaman, tetap mereken kepentaren man bana. Jadi, alu litna erbage-bage persoalen, uga dage kita menghadapisa, tutus ersembah ras keluargata. La ateta sekalak ngenca kita tutus ersembah, tapi ras kerina anak-anakta. Bukan hanya di dalam gereja kita melakukan penyembahan, tapi i rumah pe latihan penyembahan, i bas ingan-ingan tertentu pe latihan penyembahan, ras kerina, ras anggota jabuta. Gelah uga banci kerina kita ngejapken kuasa Tuhan, kerina kita memuliaken gelar Tuhan, ras kerina kita megegeh aminna gia erbage-bage tantangen si reh i bas masa si genduari enda, terlebih i bas masa pandemi enda, ekonomi pe terganggu, kegiatan anak-anak pe terganggu, kegiatanta pe terganggu, tapi kinitekenta tetap megegeh erkiteken i bas kerina situasi Tuhan nampati kita. Mari dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, si ajuk kerina keluarganta ersembah man Dibata, sebab i je gegeh si tuhu-tuhu si reh i bas Dibata nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu, sebab enggo ka begi kami katandu. Pasu-pasu kata enda, gelah lit semangat penyembahan kami, sada-sada jabu untuk Tuhan saja. Latihen kami i rumah, latihen kami i bas gereja, guna fokus menyembah Tuhan. Kerina si lit i bas kami, kerina kepentaren kami, hanya untuk kemulian Tuhan saja, labo untuk kemulian si deban. I bas gelar Yesus, reh kami man bandu. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari dage sibegiken lebe kata Dibata kerna persembahen. Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iher kita ngendesken persembahen, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 420 ayat 1 ras ayat 3. Mari sibengketi pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo iendesken kami persembahen kami sada bagin ku bas tanNdu. AlokenNdu Tuhan persembahen enda bagi bo si merim si mehuli, si ngena iakap Kam, gelah arah persembahen kami tole banci ipebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna pekan keluarga kami wari peteluken, pedauhNdu alang abat, gelah banci kerina kami muat bagin, guna ersembah i bas jabu kami, guna muat bagin i bas pekan keluarga wari peteluken enda. Bage pe Kam tetap si mbereken ukur si setia, si tutus ersembah, man tep-tep jabu-jabu perpulungen kami, i ja pe ia ringan, gelah alu bage Tuhan, keriahen iakapna ersembah man baNdu, kemalemen ate, kesangapen ras kerinduan iakapna ersembah man Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, jadikenlah biak ersembah jadi kebiasan geluh i bas kami kerinana, gelah labo man iah-iahen kami ersembah, tapi reh i bas ukur kami si mbages nari, reh i bas kerinduan si luar biasa nari, seh maka kerina kami anak-anakNdu ersembah man baNdu i bas tep-tep dahin kami, i bas tep-tep jabu-jabu kami, sebab arah litna ersembah man Tuhan, idat kami tole gegeh, idat kami sura-suraNdu, seh maka ngasup kami ngelakokenca. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna piga-piga kekelengen kami si lit i bas masa-masa pemulihen, e me kekelengen kami Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Duanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Milala, Bapa Dini Ginting, bage pe Bayang Marcela ras Fitriana beru Karo, Bapa Andi Ginting, ras kekelengen kami Insinyur Juliasta Ginting. Tuhan, kerina kekelengen kami enda i bas masa pemulihen. Itimaina penampatNdu, iarapkenna keleng ateNdu, seh maka banci ngangkatken ia i bas pinakitna nari, memulihken ia tuhu-tuhu, seh maka banci ka ia beraktivitas i gejapna keleng atendu, seh maka ipujina Kam arah kesehaten, arah gegeh si iberekenndu man bana tep-tep wari. Bereken kesabaren, bereken kiniteken man kerina si ngerawat sape, Tuhan si mereken keleng ate si reh i bas Kam nari, gelah banci keleng ate si ibereken kerina keluarga, mereken tambar si mehuli man kerina kekelengen kami si bas masa pemulihen. Tetap pasu-pasundu serayanndu, pandita pertua diaken si melayani i bas runggun enda, gelah lalap lit gegehna guna mbabai perpulungenndu ersembah man bandu saja. Mekuah atendu, Tuhan, aloken pertoton ras persembahen kami, bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Si bengketi perpadanen ras Tuhan. Turang ras senina, di Covid-19 enda, lenga erkedungen, kesusahen reh tambahna, sinuan la jumpa rega, pendahin ras perbeliten reh urakna, man ise nge enda kita ngadu? Erpadan aku, Tuhan, lanai kudarami gegeh si deban. Man bandu aku erpengendes, man bandu aku ngadu. I bas Kam, Tuhan, aku megegeh. Teknologi tuhu mereken serpang pulah si kentisik, tapi lit ka nge enda keterbatasenna. Labo ia ngasup mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Lanai kami nundalken Kam, Tuhan, erkiteken kemajun teknologi enda. Erpadan kami tetap setia dingen tutus ersembah man bandu, radu ras kerina isi jabu kami. Mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 433, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kusembah Kam bas geluhku, o Tuhanku. PedaNdu me tetap jadi kelemenku. Dame geluhku, adi ras Kam, o Tuhanku. La lit kebiaren malem tuhu pusuhku. Pasu-pasuNdu tetaplah min ras aku. Kami tetap si ngiani pusuhku. Kami tetap si ngajari ukurku. Demi min geluhku alu lias ateNdu. Jadi terang si ersinar salsal kelewetku. BereNdu gegeh man bangku, o Tuhanku. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dalani wari-wari si isikapken Dibata man bandu. Setia dingen tutuslah ersembah man Dibata i bas jabundu. Si jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.